สวัสดีครับ Hello everyone. Welcome to Speak Thai with me, Paul. In this two-part series of videos, you will learn how to use the in Thai conversation. And in my first video, you learn the common uses of the. In this video, you will learn two special uses of the. And if you want to know how to express the different level of good or the in Thai conversation, continue to watch this video. Now, for the first special use of the, you can specially use the in the mind at the end of questions to offer your suggestions or help, similar to using shall we or shall I in English in the following pattern. Suggestions followed by the mind. In Thai, the mind means is it good? One common question you will hear very often in Thai conversation is ไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหม meaning shall we go together? ไป means to go. ด้วยกัน means together. And ไหม is a question word. So ไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหม means shall we go together? However, to soften the tone of your suggestion, you can use ดีไหม instead of ไหม ไปด้วยกันดีไหม ไปด้วยกันดีไหม Although it also means shall we go together, by using ดีไหม you are asking the listener for a response to your suggestion whether it is good to go together. Another example, shall I help you? ฉันช่วยคุณดีไหม ฉันช่วยคุณดีไหม ฉัน means I or me for female speaker. If you are male, you say ผม ช่วย means to help and คุณ means you. So ฉันช่วยคุณดีไหม ฉันช่วยคุณดีไหม means shall I help you? Another example, shall we go right now? เราไปเดี๋ยวนี้ดีไหม เราไปเดี๋ยวนี้ดีไหม เรา means we or us. ไป means to go. And เดี๋ยวนี้ means right now. So เราไปเดี๋ยวนี้ดีไหม เราไปเดี๋ยวนี้ดีไหม means shall we go right now? Another example, shall we take a rest first? เราพักผ่อนก่อนดีไหม เราพักผ่อนก่อนดีไหม เรา means we or us. พักผ่อน means to rest and ก่อน means first. So เราพักผ่อนก่อนดีไหม เราพักผ่อนก่อนดีไหม means shall we take a rest first? To reply questions ending with ดีไหม meaning is it good, you can use the different levels of good or ดี from ไม่ดี to ดีที่สุด For example, ดีไหม ดีไหม ไม่ดี ไม่ดี not good. ดีไหม ดีไหม ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย not good at all. ดีไหม ดีไหม ดี ดี good. ดีไหม ดีไหม ดีเลย ดีเลย good. ดีไหม ดีไหม ดีมาก ดีมาก very good. ดีไหม ดีไหม ดีจังเลย ดีจังเลย very good. ดีไหม
ดีไหมดีกว่าดีกว่า better ดีไหมดีไหมไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า better not and lastly ดีไหมดีไหมดีที่สุดดีที่สุด best now for the second special use of the you can specially use the at the end of questions to ask for advice suggestion or recommendation in the following pattern verb followed by question word and lastly followed by the for example what shall we eat this evening เย็นนี้กินอะไรดีเย็นนี้กินอะไรดีเย็นนี้ refers to this evening กิน means to eat อะไร is a question word meaning what and the means good so เย็นนี้กินอะไรดีเย็นนี้กินอะไรดี is asking someone to suggest what is good to eat this evening another example who shall I travel with ไปเที่ยวกับใครดีไปเที่ยวกับใครดีไปเที่ยว means to travel กับ means with ใคร is a question word meaning who and the means good so ไปเที่ยวกับใครดีไปเที่ยวกับใครดี is asking someone to suggest who is good to travel with another example where shall we go tomorrow พรุ่งนี้จะไปที่ไหนดีพรุ่งนี้จะไปที่ไหนดีพรุ่งนี้ means tomorrow จะ is a future tense meaning will ไป means to go ที่ไหน is a question word meaning where and the means good so พรุ่งนี้จะไปที่ไหนดีพรุ่งนี้จะไปที่ไหนดี is asking someone to suggest where is good to go tomorrow another example how shall I deal with this matter ผมจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดีผมจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดีผม means I or me for male speaker if you are female you say ฉันจัดการ means to deal กับ means with เรื่องนี้ means this matter ยังไง is a question word meaning how and the means good so ผมจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดีผมจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดี is asking someone to advise you how to deal with the matter in a good way another example when shall I go to the market ไปตลาดเมื่อไหร่ดีไปตลาดเมื่อไหร่ดีไป means to go ตลาด refers to market เมื่อไหร่ is a question word meaning when and the means good so ไปตลาดเมื่อไหร่ดีไปตลาดเมื่อไหร่ดี is asking someone for idea when it's good to go to the market and lastly what time shall we meet เจอกันกี่โมงดีเจอกันกี่โมงดีเจอกัน means to meet กี่โมง is how many hour meaning what time and the means good so เจอกันกี่โมงดีเจอกันกี่โมงดี is asking someone to suggest what time is good to meet okay
That's all for today's lesson. Now you know how to use D in Thai conversation. But before I go, I want to wish everyone out there have a good day. ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี Thank you very much for watching this two-part series of videos. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share. Click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ